hi vutlhari mukhegulu yoloye a nga ri na ntanga kutani ndhuma ya vutivi bya yena yi hangalaka na tiko ku kotisa ritshwa siku na siku vanhu a va khitikana va pfa hile kule ni le kusuhi ku ta kuma ku pfuniwa eka kokwana yoloye yena a xiximiwa ku tlula tinkambi ni magayisa na vanyamusoro siku rin'wana loko kokwana va ha rhongomela exitangeni hiloko xikwatanyana xa vantshwa xi ta ku gaa xikongomelo xa vona a ku ri ku ta paluxa leswo ndhuma ya mukhegulu a yi kule ku tlula vutlhari bya yena hiloko va ta ku byiribya emahlweni ka yena va karhi va khwinkhwisela va tshwinyetana ni ku khwenutana kutani un'wana wa vona a ku kokwane ndzi khomile xinyenyana exandleni xa mina ndzi byeleni loko xi hanya kumbe xi file mukhegulu a copetacopeta hi mahlo lawa yo keti ndololo kambe a miyela a ku wihi muntshwa a engeta xivutiso xakwe a ku xana xinyenyana lexi ndzi xi khomeke xa hanya kumbe xi file ke muntshwa a pimisa leswo loko mukhegulu o vula leswaku xinyenyana xa hanya xikan'wekan'we u to manya xinyenyana a xiphyandlasa xi fa kambe loko o oh, xi file Uto tshitsika tshinyanya xihahela exikandeni sha mukegulu kutani yena na vangana vayena vavumbuluka hemafhe mukegulu amiyela a ku ntsa leswimbuya ari bofu anga swikoti ku bona ti ngoheta vayeni vakwe na leswi va switameleke emavokweni kumbe iri mbewu ra vona ntse na leswo avatanga heletinene aswithwa emoyeni wa yena kuhlwelaka mukegulu kuhlamula shinyani sabukwenu kwenu ni swihleko e xikarhi ka genge kukonda swihleko swa kona swiphohla swihunduka swikhiyana e kuhetelelen mkekulo a hlamula hi ritora le hansi kambe leri nga tsekatsekike yaku andi swtivi andi swtivi loko xinyanyana lexi u xikomeke xihanya kumbe xifile kambe lexi ndi xitivaka he leswa xinyenyana xile mavokweni yawe Loko ushilava unga xidlaya. Loko ushilava unga xitsika sehanya. Swile mavokweni ya wena. Vukwenu kwenu na swihleko swa bantwa swihela swikunkwe vakorhamisa tindloko. Xana swinyanyana lesha makombo layo wela emavokweni yabantwa lavabuntswaka ni lunya. Xinga vaxiyimela yini kumbe xivulayini? Minani vona unge xinyanyani shiimela ririmi xikosha imi vhulavuriwa rona ni mutsari wa rona kasi vhanthwa hi vona va dyandaka va ririmi lavafanela kakuriyisa emahlweni ririmi rakon ri nga vaxitsonga ri nga vaxixloza ri nga vaxivenda ri nga vaxizulu mkeghulu upfuma la buhongo hikuva wa chavha leswa ku ririmira kwe ra vele leri a lorhaka hi rona se ri wele emavokweni ya swihovori leswok kala swi nga khathali hikokwalaho ka sweswo eka mukhegulu loyi ririmi rakwe ri ve ri file ri nga se fa hikuva eka yena ririmi a ri fisiku ri nyamalalaka kambe ririmi ri file loko ri nga ha khuluki ri nga ha hobomulani kambe ri fana na mati lawa ya thyaka na wayanga ima ndawo yinwe uri mukegulo ririmi ri va ri file loko ri hunduriwa porisa ra ya mahleketo ri tirha ku tsimbisa ku yirisa ni ku kawuresa loko ririmi ri nga ha pfuli mahleketo kambe ri pfala ri file ri rimi ri file loko ri tirha ku dlaya mafalo ni ku dadavarisavumuni hambi loko ririmi ra kona ro hlobisiwa njani rifile loko ri nga pfumeleli mavonelo yantshwa kokwana lowa ntlhari u vula sweswo u ri loko vavulavuri va ririmi se va sungula ku loloha va tirha ro cisetela va ri lava hilaha ko olova ntsena hiloko se ri file ri file ririmi loko vatswari va tsona vana va vona nkateko wo va twa va tsakile hi ririmi ra vele wo va vona va kombisa ku hlundzuka hi rona wo va bona vakombisa ku hlamalani ku baviseka ba ehleketa niku anakanya niku pata niku tsala hiririmi ra manana loko ri rimi ringa ri na mhaka na leso rivulavurisa kuyini hi va xisati hi swisiwana ni va tsendeleke ri tiyela ntse na ku poyila ku patlanya ku dhlonyola ku rhikinya niku khudlunya kambe ringa hasikoti ku rhurisa niku horisa niku yingisa niku panga la serile ku feni loko vavulavuri va ririmi va nga ha ri ku endleni nchumu eku vumba marito ni mavulavulele lawa yantshwa lawa ya khumbaka swiyenge leswi va nga na ntokoto ni vutivi eka swona leswi khumbaka vutomi bya namuntlha eririmi rolero ri le ndleleni yo ya eku feni monisoma ni ku garingani wa garingani khale ka khaleni vanhu a va ri na tindzimi kutani na tona tindzimi a ti ri na vinyi garingani wa garingani namuntlha kunene ko na swipfuketani ko tumbuluka ntangha yintshwa ya vamaboxa ndleve lava tisolaka loko va ri va ntima ko na swipfuketani ko tumbuluka vatswari lava va nga ha vulavuleki tindzimi ta manana na vana va vona namuntlha kunene ko na swipfuketani ko tumbuluka vabvana ni madoda lava tsimbisaka vana va vona ku dyondza hambi ku vulavula tindzimi ta vuvinyi ko na swi pfuketani namuntlha ko tumbuluka vanhu lava va nga swi kotiki ku heta xiga hambi mbulavulo hi xitsonga kumbe xiswazi garingani wa garingani ko na swi pfuketani ko tumbuluka n'waungawunga wa ririmi lero ba matsanya lero nga nga tindzimi kulobye ri tiguma ri timunyungela ri timinta ri kutikidyo kusala rona ntsena kona sifuketani ko tumbuluka mandhevhele yo bomba ikutsandeka kuvulavula xindhevhele kona sifuketani minthavela swihlovoni milambu yatindzimi ta vantima yo sungula kupya tibuku ta tindzimi ta xintu tinga ha hlayiwi tinga hatsarwi ti nga ha xaviwi ti nga ha xavisiwi ku na a swi pfuketano ko tumbuluka ntanga yintshwa ya vantshwa va vantima lavo tinyungubyisa hi ku kaxela xinghezi xifurwa ni xiphutukezi garingani wa garingani ku na a swi pfuketani ko tumbuluka swisiwana swa tindzimi etindzimi leto pfumalavinyi hi letiya tindzimi ta kona to cakalacakalaha ta yingayinga ti pfuma lamakaya tindzimi ta kona ti hanya hi ku hlakaletiwa hi va unesco na vapuku na va crl na va pensal tindzimi ta kona ti tirhisa vusiwani garingani wa garingani pochoyoyo xa mina i e bangu